regular show waseKasi. Nayiwana ngizoyilungisa njalo lento yenziwe ngishoti jo. Ifona mntase. Hayi khona ngxaki ibhuti yandiyazi nami bendijonge phi kanjani. Ayibo zintoni ezimpahla zeChristmas? Hayi nami sifuneke ndisifake ilist yezinto endizozithenga. Don't try kanje Because usexy. Hayibo bra kaphole mani chi. Ndiyaba sexy but zange ndajula nogunqa. Yabo. Like xa kunothiwa bamasijole ngoku ungenza nto like njaba ngenza nto ungenza ntoni mani yabona wena ndingakuthatha ndikusendlini nam ndikubeke ke sisifuba for the whole month and bendisandolahlekelwa inamba yam ndasekhaya so bengicela le yakho khawenze baby girl into wena yo bengicela uxolo bra asubana wari iqine noqina le chocolate iqine njengentliziyo yam phofu le ufuna uyiphula wena msoni wakho ucima ndiyiboni lona because ndiseyi-virgin kaloku mna ayibo useyi-virgin ya ndiyintombi into yakaXhosa yes sayabona wena ndizokutshata wena ndizokulobola ngebhokhwe eziyi-8 utsho ne asozundithengeleni lokho umtshato wena ungandincibisa ii-curtains ingakuhlala mos hayi ngiba uzonxiba ii-curtains emtshatweni wena noba iringi uzoyithenga phi ke uzoyithenga katemu no kuzofuneka inambi okay bayigama lakho Anathi bhathela kaFacebook ngumaka culture JX Anathi maka ntoni ngumaka culture JX Anathi Anathi Ayibo Timen kwenzeka ntoni apha? nama ndimazi uthini lo mntu akaqhulwanga yile ntsanga katshinyama. Hayi